Abrangsi Bisonat Karbi live kelang arat dona fan kardom nang pajereklo kardom. Tangte pini nilitum ladak sik jit pan ajak semet chihut chipura sajai mekedeng pon lake nang litum ta chini lo non neli pu niri RV along kangni lake maduta kalilo ingdeng plikabra sirkep karbi risonim so rong aje long ajak semet RJ kimi mate Mr KYF kachepati long ingdeng pineng ingdeng plikabra sirkep karbi risonim so rong aje long ningkan suri hinira engora ke thoma farman Mr KYF ke hai abang pulo mate winner lo songsar timung lapen punat niliar long dotulo labang so ingdeng plikabra sirkep karbi risonim so rong aje labang so kachepati long second runner up Edwinson Hanse alang di dolo aprangsi nalitum bahini aphan Bisonat Karbi live labang sa chatai long nalitum aphan kurbang thu nang pajer lo lasi aja semet alang litum ku PPC non ke claim ke dam bomma lapen alang litum koson pensel labang song deng anang ke chepali mal aja semet lahaya puthak sini litum chihut chiput ponja phan bori ponpo lasi Bisonat Karbi live kelang arat tum sitame ke cheng pen kijut anang kelang donja phan chuning ripon lo tangte aprangsi nele song sartimung alang li RJ talang me pik lapen peneng labang so RJ kelang me pik lapen alang li long ke thek ke do jone si ingdeng plikabra sirkep karbi risonim so rong aje labang so Mr KYF kachepati alang li winner labang so anong kechepalong don lo lasi kecheng sinang lipan churu lo lapen hirjumi pajer lo lasi non adjustment abang ke owi kimia tum adjustment Mr KYF peneng 2023 ke hai bang phu hem konat ma peneng konang deng si charlie bomma ko pisi ke claim ma apang putin tum sita me kachini kang tung aning ke hang dota hailo lapen penang an ke dolo lason si social media long sita me thek ponong lo lasi aprang si nangli thi hek pen chepachini ji manangli nangli sarpisar bramen konapan senangli kebang ma jerso aprang si Bisonat Karbi live news channel aphan nilihin pen lapasona war sai nangi bipona pot churulo lapen isi dia ta chuhang lo nangke pha teng pen apor pachi tondun e pot nilimen thare songsar timu ne dena rong jong thung lun se timong rong pen silabang so ingdeng pliket pa sirkep ingdeng phong deng Mr KYF kachipati ba along manga chipati dun lo nili po mena bangke burasing timu lapen nili paya mena bangke kuring ti katharpi nilinon ke Charlie bomang deng bangke Master of Arts dak Indira Gandhi National Open University pen first semester ang deng education honors pon pen bang Charlie bom chorolo alang li kechepachini pon theke pot lapen non punat dotulang Edwinson Hanse alang li ke Mr KYF second runner up anong kechepai dona bang pulo lasi aprang sinang li pan thositame chorolo lapen hirjumi pajir lo lasi ajasamet Bisonat Karbi live kelang arar phan nang li puthak jerso chepachini jema तो अपना सी लिस्ट में बिस्वनाथ कार्बी लाइफ किलांग रात लापेन बिस्वनाथ कार्बी लाइफ तो मन कदवे फन में कचरो पजर लो लपसना जा मैंने तुम फन वर्षा नहीं पिपन पट लासे अपना सी निलिमन के एडवेंसन हन से निली बर्जन हावर रोंथिल रोम प्लाम राम तेरांग रोमन सिकेवां निली नोनमात दिफु गवर्नमेंट कॉलेज लोंग सी डिग्री चार्ली बम निली पोमेन राजेश हनसेपु लापेन निली नोनमात के lapu rada sai ke claim ni hang pike pot si nili ham phang song lo pen cheng lok sin lom claim non dak difu arong su pilong nili claim dam bom churoila chorolo nangli kechepachini thek ajok lapen pini labang so chihu chipura sai jai meklong alang litum puthak adjustment apang kyar sik jitalam the karjupon ja phan boripon post tami nangli phan nili kecheng si songsar phan karjupon kangtung nangli labang so Mr KYF 2023 labang so amen mate anong kachipa hai dun pen nangli ko anning arong lo lapen nangli labang so Mr KYF chipa hai dun det pen nangli society phan kopi aputhak sinangli ke claim ke dam pipon ja phan nangli lapuson kopi ne kachi sik do mala so puthak nangli than pachinik tha jasemet labang so Mr KYF title hai det pen nili rada phan kopi si claim ponjima angdeng along pulotang te jasemer bangke ilitum bidi sore bang ta kachipia kenang sot jasemer bang loga Charlie education hin pen lo edum rong hamphang aphan ko pisi akerap lason kipi pon thek pom bol etum low Charlie nangi low Charlie pen situm hamphang phastame keraba bar sai pidun unji athenili deng nonamat ke kapre ka sai nili choklem thek thelang athenil tami Charlie bom lang nilila Charlie bom angdeng long pen rat phan ko pisi klem pon pithek ji polotan te jasemer bang bidi sore thekana sona bidi sore bangke bongumar tum pen chenglo hamphang phan kapa mistenji koson se hamphang tum rong rup ke ching thorjima lahai long mangi lam thei si pena ke rap bangke un an thekana sona mangi tame cherab dun bomji chipi dun bomji posi non pen kamatha pondu la pen claim ta claim pon bom lo nangli phan puthot ka juthukang tung nangli lebang so anong ke chipa hai dun pen ko an ning arong lo nangli rada phan ko pisi pujila so puthak on jasemet labang so ke hai long bangke ning arong
abang ke arong pik lo athe peneng da la puka cepati dun kali lo nili kapre long da cepati dun lo chuneng ta nili cepatien lo ahok pera lamang chuneng da cepatien lo chuneng abang nili rem det lo chuneng rem det pen nili rem rilang nili kailong nila det le kerem kali lang dulang ni prang keng kam ding pik lang pu peneng bang bom lo peneng bang cepati dun lo hai det lo sila bang so ke hai bang ke ninga rong bang ke arong lo la pen bang so ke hai long bang ke jasmet peipo don rabatum pen cenglok nilisar tum tadu inut bang ni penang an la pen jirpo suri hinira inquiry sia singkan Mr. KYF ke hai thari boloram rongpi alang listame nilipana bangso ka cipatia chatai long bidi suri un ana manganang pidun la pen chirap big ni to alang lepen mangke thero kang denge chali pen bangsi jirpo lo penon anstame chali rapella lapu rata size tami pusik lembo mamom si ning karong bangke ko anang denglo pulo tangte la bangen ile tami ning karong piglo athe cipaduk sip bor is sip mang sip pen sila bang swasa yang deng nang chun lo pola ning karong bangke ile tami arong lo ahok lo ilitum jong si ning ke hang wek ason pulo tangte ilitum batai si un edet sitame ilitum bor itu pulo tangte chun wek jipu labang song thek ke paklang pulo tangte alang li songsar timung aphan te ilitum jong nang kokji kopia podma pulo tangte non het jong alang li kipu aprang aning kan sitame kedam tangan ning kan sitame Mr. KYF long cepate dun lo sitame alang li ta rem det lo mate ke rem tanga bang pulo sitame ke rem pusitame la batai si ki un edet pen ke rem pule ekai long kijut kok la pukali pusi alang li hin penta jumi san alam the pachini lo la pen alang li pinenga bangke ningkan suri hinira engko ke thoma ningkan bangke alang li pinenga bangke la bangso Mr. KYF 2023 la bangso a title mate annong e bang alang li cepalong pon lo la si dak bangke litum ka charli duna kenang soda bangke ilitum batai si ke klempen chok chedat pusitame puthot bor i thulo tangte litum chun vekje la si churulo nangli phanta ne li arju intung adjustment labangso anong e nangli second runner up ke cepa haidon labang pen ko anning arong loma la pen nang adjustment kar biara ta phanang le ko pc pointung lo Choropalo la personal thenil phana kar jupot aholo nili thoughts tame tuning and kan tame Mr. KYF long chepate don lo la sono taxi nili tame tuning bange rem don der lo tebon stame nili phanda nilita la sono taxi chima thalo nilita tuning rem lo masini ta kerem kali lang pusin nili ning chepate pon pensi pining li thoughts tame nili unan ge body don lo la so joksi nili non la bangso angdeng alongan haidun lo labangso ke hai long nili ning arong pik athe pipon ma bulutang te labangso labangso Mr. KYF ke mang nili ta pramenta mang sip do chepai dun jipu lapen labangso phanili penan chebor ilo nasi tuning bangke haidun da lo pining bangke laso chebor ye join sin nili ang thek chelong lo laso long bang nili ning arong pik lapen ke hampang aphan ma ko nali ke karju ko pisi nali pugang tum bulutang te lalo nili hala bangso kachepati long nili si ada karju atumen aphan sami nili sila son silam bogi piho nili labangso kachepati long kachepati du nangko kathe bangge lalo lituma khai karbia khai tame isi khai gang thim labangso khai long litum lamelam chong jutang jumba la pen pindeng sumpot ame choklim sido hala bangso akhai phan jasimet kang thur ponje phan karbiang long long same pinana siding lo dak lamelam chong amai pen chinglok jutang jumba amai pen chinglok dak toklang amai pen chinglok do wedeng ponlo hala so long tan Mr. KYF kachepati long tai si ladail to makhaip tam ke paprang dunji phan isi jutang jumba lamelam chong akang tuyang dengan li dununji pusin li mathala si labangso achatai long nili methang karbia pindeng kachepaklang dona phan nili methang alamaki ratheng no nili kaning jedun dakhaya phan la pen par same ni tuma jutang jubat penchenglo kadu we la kachepaklang dunji phan sinili labangso ja meglong chepati dun nasi labangso ja meglong nili kachepati dun bangke labangso pindeng so pa thang phan nasi kadu we same lapus labangso puthar diki pia joni si nili lapuson non dak hai dun pusinili chema thabon chorolo lamthei chepeklang pon thega pot ahok tema ilitum kerem pulong le kijut kokali sitame kerem pu alam thelong pensi kecheng thu mate ilitum ke hai sitame la dak sidolo la song thega son pen ke pu alang le Mr. KYF alang le song sartimung la pen Edwinson Hanse second runner up Mr. KYF 2023 la banglong alang le tum sitame kedam tangan ingkan hot bang kalang litum rem datlo pu selang litum hin pen than ho sitame penenga bang ke alang litum hala kerem pulong selang litum engton kok ke da se kabor ipen ajok si penenga bang ke lapuson ke phan hampanga phan methang hembang isia phan nong mi wan lo la se churu lo
non ane adjustment Mr KYF winner na songsar timung aphan karju kangtung la Mr KYF mate la bangso kachepati pen ili tuma kheye phan ko an ale longji athema ili tum youth festival along karbi youth festival long plotang tela ke si jutang si ladak adjustment ili tum jutang phan ang song kirung ponja phan la bangso festival se ili tum talon pon bomlo la si pininga bang keng deng plikabra sirkep an nang letang lo muningan lo tang te sertalin an ningkan lo ningkan pokep ke chokpo la se la Mr KYF la bangso kachepati pen ili tum kar bia khei phan kopi ale longji la pen nangli kopi akimang pen sila kachepati dun ma la khei phan kopi ale longji ma hampang phan la Mr KYF pen nangli la soptha kopi si pointung Mr KYF kachepati pen hampang phan kopi ale doji jasemet jongjung pen lo polotang te lahe hoya kachepati long bang ali thedung do athe suri arat ka chetong thengno si lam theda kaning jeji suri pharo arat chetong thengno si bang ili chisik mega vipin alam the kar ju pe tum lam theda ke voidun ji si haladak pen lo polotang te mena jasemet jongjung personality phan ke akerap thedung do la pen tum rad phan stame akerap thedung do athe la pen lamet lam chong jutang jubat kheye phan lai hoya ka chepati long bang ali thedung do puni legi pudam jia along abang ke ele tum ladak seleng ching thang pen chenglok ilami ki kaning je pen chenglok penang ana to bang ke kopilo ho emena lama bang ke che thek the che hejim duk titi la pen chenglok penang an to bang ke arta kenang bat bomlu stamenon anta mena pinding sumpot ka ching thang jasemet seleng chi anta abi ching hoi helang bolotang te labang etum kopilo ho kana hokji to makhe ito jutang jubat kapa phijena sidolo jasemet ladak chipati dun bek nai pupe hala jutang jubat long ke cherap dun lo bolotang te tum ilami ki lamet lam chongnat kapa prang sidun po la pen jasemet la hai hoi ka chipati long bang ke lam kaning ji phana bang ke isit hedung kerap du bang sinili puji athe therak repin fere repin laso lahai hui pen saldak nang kilang la pen kapre ka chetai long stamil ladak pen long si ki hai pon lo lam kaning je ati ot ka feria velu pulotang te kapre ka chetai long mangta il phan jongjung aphan la pen ham phang aphan kerap ji long ta isia ja kong du la pen bidi suri ipipon bong sin li jong tu churulo nangli kamatha alam the nangli rada thengno ke chepeklang pon thega pot nona bang ken li nangli tuma phan puthot nangli phan si arjupon po advenson phan sin li arjupon po advenson ne nang phanang karju kang tunga bang ke just met Mr KYF lo tangte penang ana tuma kamatha bang ke arjon ding lep nang ji RJ langmis sen nang ji lapuson kamatha do rong penang ana riso tum dak chepati dun ji ning hang sitame RJ langmi vek nang ji ma mate ladak RJ langmi mi plotang te kachepati dun hai dun de jima la puson penang an owe ya tum kachini kang tung na puson do la kopi lo pu pola RJ langmi vek nang jima la ho jasemet bangke RJ ki mi polotang te nili puji bu bangke muni tumar je bangke laga lomso phanchot nangli non alomso mi ta hai stame jasemet bangke nili matha make ri tum ke matha la pen ri tum e ora dur si minang ji e tum e ora dur la pen tum ke matha jong si class sab kali plote nangli jong hele nangli ser robason turbong RJ pustame labangso munit ke labangso pir thelong ke kelang nai song si mande jong sin ilin tuman ning jong si tero la pen tum ke matha jong si tum thir ya dei pute lasi labangso arong ji long ke labangso arong ji mate labangso Mr KYF long chepati dun bangke ile tum yar ji ta dun ji ho kenang sod lo sadami labangso arong ji long ke chepati dun bangke ile tum ke the ke ri pen chenglok ile tum ko pine khai phani tum dak arong ji phan ko komani tum chepaduk sip abang komani tum dak la melam chong men chenglok dak jutang jubat men chenglok labangso ka bir ti dun pen chenglok labangso pachani phan ka bur idun bang la pen mo POV phan itum jutang jubat kang thur pon long ka chirap dun thek ji atum hala bangso abang phu tum si hainang ji pusi nili matha nili tamere labangso ronga je long ani kanwang ali ni kan hini lo pining pen nili labangso ronga je long lord chutia sai siklem bom hala bangso along pen si nili Mr KYF long che pate dun bang ke nili jakong achi long pusi nili matha athe nili hadak acha tai long dak karbiri sunim so ronga ji pote la ke north east long ke ban nai la pen ke thenai ronga ji pusi pula si hala bangso ronga je long si ilitum lake KYF semen ilok cholos ta north east isi north east angkang si lake ronga ji north east angkang ronga ji pina pasi hala bangso ronga ji long si nili stage long mate chatai long nili aludum hai pen lam than hai pulote Mr KYF long nili pasi ha hedet mapu ha hedet jima pula so question la so alam thini li kachar ju banse chapati dun pasi lalo la bangso ronga ji long chapati dun bangke raji bangke kenang so te ma sita me ke the ke re pen chenglok dolo pote la bangso ronga ji long chapati dun ke haidun de jala ma ve
Churulo athema ilitumla nangphan arju ponang kok lapen roda phan ilitum kapachinia kenang soda bangke penang ana tuma bangke RJ neke RJ langmi oi mate RJ langmi vek nangji la posana kamatha tum do tahila si churulo RJ ta langmi lo tangte kenang lo RJ ta kelang meta kenang lo sitame adjust meta bangke ke theka son mate hala da questioning round penang an la poson do la se questioning round no long jong se thak dun thek the RJ kelang mi pik lo sitame jong se question round hor jong se thang ta thak dun thek thip lo tangte ingwai pon peda ta hai so puthak ke adjustment judges tum sila ke ingwai pon po personally pudaming tum telo sitame non adjustment non Mr KYF punon Miss KYF punon ladak cepati haidun det pen plotang ta adjustment Mr KYF atuma phan pusitame soar lo tum sitame aprang pen asapso koson lo ekepang thek aning ke dok la puson budget la son do kok titi la pen soar lo tuma phan pusitame Miss KYF atuma phan sitame alang jong si chepai pon det lo plotang te penang ana tum ke recognize that purpose aning ke dok aning kang sam bala puson owe udon ka chingki je phan aning ke hanga tuma phai du OTT la puson ta thek pon long do la si Mr KYF alang ta ke thek do la pen RJ ta lang misen la so jok salang li peneng ta peneng aning kan bang ke chepai pon lo la si nang phani si karju kang tung jung alam the non nang li RJ lang misen la pen non nang li phan sitame nang li high det pen just met social media long Facebook long punon Twitter long punon Instagram WhatsApp long pusitame okor jang atum pine message nang ki pia prang pen inglum tet la puson ko pine ka chethek pon long mate nang li phan nang kang hon mate hirjume nang ki pi nang ka chepachinia phai ke bat la puson nang li ka chethek pon long doik ma non high det pen high det pen asap so ka chepre ko pilo ka thek pon long ka chipre ke thek long mang ke thek long oi stame akhir jumia bangke do penang antum la pen la congratulation ang piduna bangke aphai duk pik Facebook along pen chenglok WhatsApp along pen chenglok akhir jumi ansu se paprang non ansu se arada phana kimia sai claim ponon ansu se arada phan bidi sore pipon bom non lapo bangke do jirpo pen chenglok don rap pen chenglok rong si rubisi pen chenglok tum bang ansu se ning nange rung pondo ansu se paprang bom non ansu se dun bom non nang mumar tum phan pen chenglok mu bidi sore than pom bom non pulai nang thanun pen ahir juminil phanang piduna bangke lakhasiun e athe nilitame halahai ahir jumi nang pi lajipati dun dang ko ben taka preka sailong tala ahir jumi nang pin bom sipni la swang deng anang nilo se hala so ahir jumi nang pidun phan apot nila so ahir jumi bang chodeng dun pame deng pame si ke bang jiar ni same ansu se la posona ahir jumi kelong pon bom ji phan ke mesen asai bangke deng dun bom po lalo nili puji po bangke nali phan arju thu igdat po jasamet bangke jasamet bisonat kar bi live kelang arat punon kapre khala itu jasamet owe kimiatum Mr KYF 2023 songsar timung sitame kachingki akorjang mate girlfriend doloma la sonalam the sitame penangan atum kacharju ba social media long sitame ke thek pon long do la si nangli dak chepachining tung manang le kachingki akorjang doloma girlfriend doloma la so puthak nali thanjima jirpo owe dar chingki la hai ka chingki bangke chingki sitame ning chedok la pense pathir pom milo po bang nile non puta bela ke athe ke chingki bangke nang li pen nile ke chingki pen chenglong jirpo ke chingki bangke nile ke athe kapre ka melong ta dun pik apote ma ka chingki bangke lapu stame ning lapu ning aklong sibi pa melo obe don lapu bangke nile no ka awelang nile no ma ke athe nile la so artayong sela nat hapo hian nat matha it polutang de nile phan aning nanga chingsam aning nanga chethe lapen halatuma bang nile phan aning duk det jibu bang sneli matha pon penon malapu lapasone hina bang pathir pon theba bang avelang stame jirpijil polapu gaching kino sai to asana gaching ke bang ke dolo la bang nile ke stame ning chedogar lo so sinon malapu ning ar lo biwet lo bang nile avela chorolo bisonat kar bi live non lang bom maratum sitame alang li hin pen kache pachini pon alam the punat advenson hanse sitame do alang tarje lang meo alang non pineng bang ke second runner up andong ke che pahe bang phulo la se alang phan sitame non la justmet bang ke la bang so title che pahai det pen penang anatum owe kimiatum kachini kangtung mate justmet bang ke chorju hai sitame ba ningarlo chipikok pen la son alam the dokok titi la sinon ne dak la bang so chatai lang phine arjing tung jasamet owe don ka chingki mate ka chuboche rabji aphanang le ka chingki doloma thanjima la sophthak nili sami la sona thaklo nili atada aveglang la pena charles name pinla masini la sophutha ba la so hin bang nili chipai loi bingla jasamet nili jirpi po bang nili chimepik
jerpi jerpo chingki bani li kai kira chingki lapen madu phana chingki ani li RJ gelang me lang le lapen RJ gelang no lang le hem gidu ke plang le sini li chingki bom mai thai pen chenglo ka do ve long na hol chitong tamini li chingki chidami no mat gini li tala puson kachi sik pen komane phan pu ning ching sam buta kachi bochi rap je phan samini li ave lang non mat ke choro lo nangli tuma phan jungjung karju nang je lam thekale da thai posita me kachini akenang sot we kimi tum tamate kachini kang tung dokok la son lo tangte pu phan sinili arju pondet lo jasamet bang choro lo ilitum nonang litum sita me arta bang ke non charlie arta lang la sila so ka charlie arta hot bang ke akenang sot nei bang ke litum kai ka chubochi rabri phan mate la puson ka ching ki nonomat kibi beda da bangkela ke mesenang theklo la sinang litum Mr. KYF ke high pen posita me la pusona ningang thin itum ke charlie sia prang binangji la uwe udana bangke monon pila ka charlie kang ton ang deng an la litum rimbon tame pula pusona kama that theke pot nang litum bahini phanta nelihin pen chorolo ke pa jutsi nang litum phan ka ju kang tung bangke adjustment non Mr. KYF bangke Karbi Cultural Society tum kapatir pi pen la bangso Mr. KYF bangke adjustment United Karbi Youth Association la tum si cepatir pipon lo la si organizer atuma phan mateka la jasemet bangke ek pangrum atuma phan ke cepatir pipon atuma phan nangli tuma hin pen ko pisi popo ne songsar phan si ek ching si arjupon po la bangso KCS Karbi Cultural Society mate Karbi jutang song tum ke patir pipon along United Karbi Youth Association mate pathek pen UKYA along litum kacherabdun kachetodun along bangke ke mepi ka sai lapen la persona bar sai ni ke thik bidun thek pon alang to phan suri ningkang samaga churu pipa jirlo alang to phan kopisi pujima puba alang to mangke mepi alang tharan alang athe alang tum ni to phan ni ke deng ha ni ke than ke cheng hot pen cheng lok la form ni pi hot pen cheng lok an par pu peloni tom phan alang tum ni ke thik bi ke do adim doma ave pantala United Karbi Youth Association tum nile tom phanang arju lahlo ni ningkang sam ne alam the bangke athe la bang so ka chipati long dipu anglo mari so tum le chipati dun chot la pukali nilis tami Halloween denarong hithiban tami kilometer truck bak damanang alang polotang te ladak non nilis sona bang dak edon doni nedon nerap hemdo polo hala adon arab ka via tuma sona bang ke ladak nang chipati dunji polotang te komada hem loko dupo paratang ren house ke nam anam ki pipen ke do hem polotang te hapu kichipati dun ason hormutong chenam poma mate lapu hem ke do phantong tangka chipipo la so ke sik saka bang ke do selang to bang an loni to phana war sai ni ke thik bidun ke do adim la jasemet la arongaji jujje sek phan ke dipula ke doji adim phan tame nang thik pido la pen mepik ha ke cheng ben cheng lokal ke chuo hormu pen cheng lok la ke chipati ke lak la mo refreshment phan hormu ta alang tumni phan nang thik pi pa me la pen ke ching ki ka che thans ta me etum non son jir pi jir po ka ching ke son se ning nang herung pen cheng lok alang tum phan ning ing sam pikan choro lo punat advention phantane puthata chu thukang tunga bang ke lalo jasamet bang ke Mr. KYF high det pen bang ke ilitum Mr. Assam punon Mr. Northeast punon la ke national long sitamela puson ka chepati dun pen se khe phan khe araje karjap donje phan ta isia towar thetan chenam la sila puson jasamet karbia khe phan represent je phan karbia khe karbi alam alamet karbia jutang pindeng sumpot pir the dang ka pache thang ja phan pura kaprek achatai long sitame ka chepate dun ja phan dak karbiang long chot kalidat si kaprek long ka chepate dun je phan sitame ka chisik doma nili jasamer bangke la persona ke mang mas nili ke Mr. KYF ta chepate don je nili la persona bangso apineng sumpor lama ki apineng sumpor nili akang tu yang dengan long chepaklang don je phan la pen la bangso ka jasamer kang thur pon je phan khai phang thur pon je phan sin nili ke mang do la si nili ke bang jiar ni la persona chepate don je phan nili ka chisik do pen chepate don ji ahok lo ilitum ke phan atowar tin akrong tin pen sitame methanga khe phan ang song kirung jia phan ang song ki pon jia phan ilitum along jakong do la pen ilitum la bangso ining le hang plotang te e khe elam elamet ejutang phan ang song kirung je phan acha tai tin long pen sitame ilitum klempon me la son thak si nang litum la Mr. KYF mater je ki me ke chipate la bangso atowar pen sinang litum khe araje e ke paklar je phan ang song kirung je phan akabor ipon la bangke churulo la si ke pa jut silo punang li phan si arjpon po advention phan si organizer atuma phan jasemet bai kapatir pia tuma phan thihek penang le kopisi pupo to tangte indeng pikar basir cap karbi risonim sorong aje apuna chake chok thari kang bai ka chepatir pi karbi jutang song la pen labang so long ka cherap dun jasemela lang tuma chepatir pi thibatum lo United Karbi Youth Association tamai phu pen chenglok kongchun bang la pen klem bang don
atum alang nitum kacepaduk nitum kado weda sini nili labangso arong che along kacepate dun long talang litum kacing kimia joini pusini li chipudam ji athe pipon bolte te nili labangso arong jelong jasme la lor chutia sa ke klem non pencheng lo kado we masini li kachali dun pencheng lo aporting menili chari dun long de aporting li dun der chat tamelang litum nil phana nanga ching hon pena joine chok thang thena chepate dun noi pipon li ta ening kithe pena jok sinil ta chepate dun lo machi alang tum hoda masini li chini lang tum kimatha me la pen da risoi jang phan kang thur pona ning hang binong pu chini pa melo lasi lang tum phan choro riun e mo pen tu lang li ki posong thak se lang tum ke do dim anda ke thik pido lasi tum alang li tum ka chepat du ga joine si ke heloving tum ta chepate dun long lo la pen la bang so chota ge mo hetong ta ni li pulo la ke isi karbi youth festival pu isi irlok chot la ke north east long ke thenai posi la ke north east festival jasemet ke north east kang piarat si dak ke lag amuni tum sidang ke lang dun pen alier cham nai pidun lasi la so long la lang tum ke karbia riso jang tum phan adak alang tum ke thekason ka chepak lang je phana chata ki thik pi abang ke mi pik la pen labang so sa ke deng pon lang tum phaning sam pik la pen te labang so ka chepate mi sen pen ki pachun pon jasemet ke than tum lo ke than bang lo grumar tum sar goring leng la pen sar gotom terang alang tum same chepat duk pik alang litum niltum liliang kus niltum la nai than niltum liliang kus alang tum nang le si alang tum snai hong ding niti lapen ke than da mi pik la ke chingi che than ning sampik lasi lapon na sinili ka chorolam the alang tum han choro pon thek cholo chorolo nang litum hin pen lam the chepak lang pot lapen nili hin pen nang litum bahini phan hirjumi lapen kachuro kapajir kangtung nang litum saidu suryang bong pen pusitami nilitum bisonat karbi lai pahin pen nang litum aphan kachu pha teng pen nang litum dak apor nang kachipi ajok nang litum aphan chorolo lapen ning thelo kebang ja por hut nang litum labang so apuna chak ke choka thare mate Mr. KYF punon Mr. Karbiang long Mr. Assam Mr. North East punon national long international long la so ang deng nang litum ka paprang don thek ja phan sitami nilitum bisonat karbi live labang so chatai long pen sitami nang litum aphan hirjumi nang pajir don lo lapen nang litum puthot choro thulo saido suryang bong pen apor chipia pot lapen ajasemet pini labang so chihu chipura sai jai meklong nang kelang don arat aphan sitami si akemi sen abirta ki pikang tung la ke la hen lo ilitum Mr. KYF kachepate dun jia phan plotang te lake ilitum maduta chini lo ilitum dak dipu arong sopia long ke do ariso mate athare tum le chepate dun long choji lapukali alang litum banghini sitame rong along pen wang sidak Mr. KYF long lapuan North East long ke thenei le pen ke ban nei ethnic festival lo karbi youth festival ladak lapuan sai ke the long alang litum rong pen wang si lapuson anong e ke chepalong pon lake la kopilo ilitum dak pen message ke long pon abang ke la ke ronga thare mate rongari so atum sita me dak wang pen chepate dun un la pen chepate dun lotang te apuna chak chok la pen rj la pen ke thek ta dop lotang te haidun vekji la puson ang thek selang litum bahini pen paklang pon la selang litum phan sita me churulo kebang jilang sertalina ningkan sita me anso se dak diporong so pichot kalesi kaprek aha waralong ke doakar biari so atum sita me athari atum sita me dak chepate dun pen labang so Mr. KYF labang so ke chepate dun ji aning ke hang atuma phan sita me atowar ke thupon do la se nang litum sita me chepate dun ta chok la se pinia bang ke lam pen seng ton pon ikok po kadawe phanta kurwang thu dome thangme